个地点那种名字，就是那些那地方呀，在弄太阳，啊，在弄那一家个中国人，就是那些在那边拿弄太湖，啊，弄太湖那在那搞地呢。哇，在有中国人地呀，就是在那地晒呢。Gak pun dengan contoh kenggau dan nak pati jadi jauh juga tak ada cikgu yang kami yang bisa ya. Wow, nah yang gue sopa nak ucap yang juga pinggong gue sopa dia ini saya nak terus ini tu nak jeng yang tak jeng jauh nak nak kan ke cikgu ni nak jauh yang juga kenggau ni几把地来都能夹得起呀，那这个是你表扬跟我说呢？人高天子楼，人子楼大，人子楼看得就会有意思呢。